Ngayon, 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 nabanggasyon sa dagat kang mga araw. Nabanggasyon kan mapuputong panganuro. Kapos na di lang kan mahal na Diyos. Gabos na di lang ang panggayon. Kitang mga tao at mga nagataman, kang mga hayop asing kapalilimutan. Ngayon, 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 ang panggasyon kan pagsumpang kasaldan. Ang panggasyon kan tinanong na nauran na. Ang panggasyon kan mag-iunano. Ang panggasyon kan mga pituon. Kaya dapat na ipagsayahan mo ang mga bagay dapat na patangatong. Ngayon, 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 ngayon,